Ульянаса манастыр пасйис ловзьӧдӧмсянь 30 во. Вичкосӧ тупкылісны революция бӧрти. Но кольӧм нэмся 94-ӧд воын татчӧ локтіс иеромонах Питирим, коді бӧрас лоас Сыктывкарса да Коми-Зыранаса архиепископӧн. Та мында воӧн унатор вежсис. Кулӧмдін районӧ ветліс Анастасия Михайлова. Эжва ю дорын вичколы подувсӧ пуктылісны 14-ӧд нэмын на. Тайӧ вӧлі Сергий Радонежскӧйлӧн духовнӧй вок, зырянаӧс креститысь Пермса Степан. Мы находимся на высоком холме, на котором находится Ульяновский монастырь. Ми сулалім Эжва дорын. Буретш тайӧ ю кузя 14-ӧд нэмын локтіс Пермса Степан. А 17-ӧд нэмын тайӧ ю кузяыс кывтіс иеромонах Филарет, коді тшӧтш котыртіс монахъяслысь олӧм. А 19-ӧд нэмын нин Эжва кузя воисны Соловецкӧй монастырысь архимандрит Матфей да монахъяс. Буретш сійӧ кыпӧдліс тайӧ вичкосӧ. Вит во мысти, 1872-ӧд воын, монахъяслӧн зільӧмӧн кыпӧдісны мастерскӧй, пывсян, песласянін, гидъяс, мельнича да кирпич вӧчан завод. А 15 во мысти, кыдзи гижӧма летописьын, Эжва весьтын кыпӧдчис зэв мича манастыр. Архимандрит Матфей, приехав в монастырь в 1800 Архимандрит Матфей кыпӧдіс вичко, и татчӧ кутісны локны эскысьяс. Та могысь стрӧитісны гӧсьтъяслы оланін. Сулалӧ сійӧ манастыр дорын. Кыпӧдлісны сійӧс 19-ӧд нэм помын. Сійӧ кадас туйяс эз вӧвны, та вӧсна паломникъяс волывлісны дыр кежлӧ. Манастыр тупкӧм бӧрын тані вӧлі видз-му овмӧс училище. Гостиницаын олісны студентъяс, кодъяс велӧдчисны агрономӧ. 60-ӧд вояс бӧрын техникумсӧ вуджӧдісны Выльгортӧ, а татчӧ восьтісны тубдиспансер да психбольница. Матӧ 20 во нин манастырсӧ зільӧ ловзьӧдны игумен Савва Гладков. Та кадӧн уна тор вежсис. Вежа айяс быд лун служитӧны литургия. Талун тані олӧ 20 манак. Пётр да Павел лун водзын манастырӧ воліс Коми-Зырянаса архиепископ Питирим. Иова, Ермогена и Тихона, митрополитов Московских, Иннокентия и Макария, иже во святых отец наших, святителей Стефана, Герасима, Питирима, Ионы, Усть-Вымских чудотворцев, и славных и добровольных мучеников. Игумен Саввалӧн зільӧмӧн уна тор вӧчӧма. Вичкоӧ бӧр вайисны ӧбразъяс, мый йӧзыс дзеблалісны сӧвет кадӧ. 20 воӧн манастыр лоис эскысьяслӧн шӧринӧн, мый нӧшта на и вӧзйӧ социальнӧй отсӧг. Талун татчӧ волывлӧны паломникъяс странаса быд пельӧсысь. Анастасия Михайлова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.